My Ummah, he will say, Rasulullah on that day, even though we've strayed from him. Маршал Дощик, мир вам и вашему дому. В эфире программа «Истина рядом», и с вами я, ее ведущая Исита Чабагаева. Священная книга мусульман состоит из 114 сур, одна из них Аль-Фатиха, что переводится как «начинающая». Название говорит само за себя, ведь действительно именно с этих строк и начинается Священное Писание. Как не допускать ошибки на первой же страничке Корана, смотрим и запоминаем. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. В обыденной жизни, когда мы говорим «бисмилляхи», а мы знаем, что «бисмиллях» говорит это сунна, все, что начинается с «бисмиллях», имеет барака. Когда мы говорим в жизни «бисмиллахир-рахманир-рахим», то мы можем пропустить некоторые правила. Но в намазе это очень строго. В намазе желательно и нужно в некоторых мазхабах соблюдать очень строго. Многие люди читают не все буквы аята «Бисмиллахир-рахманир-рахим». В Коране этот знак означает удвоение, то есть в словах «Аллах», «Ар-Рахим» и «Ар-Рахман» по две буквы «Ро» и «Лам», которые мы часто не договариваем. И вместо «Бисмиллахир-рахманир-рахим» мы читаем «Бисмиллахир-рахманир-рахим». То есть из одного аята мы не выговариваем три буквы. А мы не вправе добавлять, а тем более не договаривать не только букву или огласовку, но даже точку из священного Корана. Первое слово, когда мы открываем Коран, это «бисмиллях». Это слово написано в Коране чудесным образом, а мы знаем, что Коран – это чудо Аллаха. И так как чудо, оно должно нам показать, каким оно является чудом. После буквы «Б» и между буквой «Син» должна стоять соединительная хамза. Во всем Коране в слове «Бисмиллахир-рахманир-рахим» это соединительная хамза отсутствует. Почему это так? Чтобы показать, насколько он близок к нам, одну эту букву как бы убрали, говорят, как бы Аллах убрал, говорят наши ученые. Наша молитва, чтобы была полноценной, нужно соблюдать все ее пункты. А мы знаем, что молитва для нас обязательная. Так как она является обязательной, это то, что мы делаем с вами, мы должны делать хорошо. То есть, если сказать по-другому, качественно, чтобы это было все у нас принимаемо. Если мы с вами пойдем в какой-то магазин или в рынок или куда-то, мы всегда хотим качественный товар. Так почему же мы тому, кто нас создал, тому, кто нас кормит, тому, кто нас содержит, будем давать бракованное, а не качественное? Поэтому каждый наш ламаз, каждая наша молитва, мы должны стараться делать ее от чистого сердца. Плюс, соблюдая все правила чтения этой суры Фатиха, так как она является неотъемлемой частью ламаза, если человек не прочитает суру Фатиха, то у него молитва не принимается. Аллах не спосылал ее по своему закону, по своему писанию на арабском чистом языке. Имеем ли мы с вами право менять некоторые ее буквы, изменяя как будто значение этих аятов? Аллах же не спаслал эту суру, или же этот аят, или же это слово с каким-то значением. Поменяв с вами одну эту букву, то мы же меняем с вами смысл этого слова. Если Аллах имел в виду одно, а поменяв с вами мы на другую букву, получается, Аллах имеет в виду другое, что ли? Нет, конечно. Поэтому мы все с вами должны стараться читать так, как она была ниспослана нам Аллахом. В переводе, в транскрипции, если взять вот такие вот спорные буквы, которые у нас есть, это буква «З», например. В арабском языке их букв 3. В транскрипции получается, у нас как бы одинаковые 3 буквы, но в оригинале это не так. Каждая буква имеет свой звук. Зачем это надо? Чтобы каждая буква имела свой перевод, конечно. Давайте разберем каждую букву по отдельности. Буква «За» читается как обычная русская «З». «Заль» как английская буква сочетания «the». То есть произносим «з», только при этом язык держим между зубами. «The». И буква «ҙо» она отличается от «заль» тем, что заднюю часть языка поднимаем, так как она твердая. Значит, из этих 3 букв, которые мы с вами писали, одна буква у нас встречается в Фатиха.
Давайте ее разберем с вами. И сразу напишем ее транскрипцию, подходящую под нашу русскоязычную форму. Здесь ударение, и вот наша буква. Вот. Как тут написано, конечно, обычный человек должен читать как «аллазина», но однако это не так. Если мы будем читать с вами «аллазина», то мы меняем букву, вот это слово, на такое слово. Получается, вот если мы так читаем, то наше слово будет «аллазин». То есть эта буква и эта буква уже отличаются друг от друга. Поэтому эту букву нужно читать так, как она идет в арабском языке. Значит, читается этот звук, если посмотреть вот на лицо, «аллазина», «аллазина». Теперь переходим к звуку «д». Даль и «дод». Первое обычное русское «д», но вот «дод» чуть посложнее. На этом рисунке мы видим, что вот язык полностью перекрывает почти всю нашу ротовую полость. Неб упирается куда? На основание верхних передних зубов, то есть в неб. И здесь он то же самое лежит по полости верхнего неба. Как вот здесь показано на рисунке, вот видите, синим это означает, куда язык упирается сильно, а желтым слабо. Представьте, вот моя рука, наш язык. Вот если эта рука, язык, если мы закрыли рот, положение нашего языка во рту, просто язык лежит, правильно? Он что делает? Он как бы прикасается ко всему, что есть у нас во рту. Но однако, если мы язык немножко приподнимем, уперем верхний неб, уперем верхний неб, и от этого упора, получается, язык расширяется, закрывает всю ротовую полость. Закрывать ротовую полость буквой «дод» нужно выше или же рядом с основанием верхних зубов, чтобы прикасание было над верхним небом. И в этот момент, когда у нас изо рта идет звук, а языком мы все закрыли, получается, звуку некуда деваться. И в этот момент мы потихоньку отходим с левой стороны языка, отходим, и у нас произносится буква «до». «До», просто «до», «до». Ошибка. Произносить эту букву похоже на букву «во». Если мы заменим эту букву на этой буквой, мы меняем букву, а соответственно мы можем даже поменять и перевод. «Валавалин». Теперь понимаем, что говорить «валядзолин». Поменять букву «дод» на «зо», что меняет смысл слова. И напоследок, в слове «валядзолин» «до» тянем и выявляем четко букву «лам». И не забываем, что этот знак указывает на удвоение. Тогда получается не «валяддолин», а «валяддолин». Точно так же у нас немножко раньше идет «гойриль магдуби», там же буква «дот». Поэтому там тоже мы стараемся не говорить «гойриль магдуби» или еще что-нибудь такое. Как буква «дот» там, в этом слове у нас буква «дот», «гойриль магдуби». Плюс еще ошибка, которая часто у нас встречается, это в аяте «Ияка на'буду ва ияка наста'ин». Буква «я», когда идет двойная, наши некоторые люди читают ее как будто одна «я», «ияка». На слове «ияка» стоит знак удвоения, то есть две буквы «я». Тогда верно будет «ияка», а не «ияка». Если осознанно читать «ияка», человек может стать даже кафиром, потому что «ияка» – солнечные лучи. А если он скажет «ияка на'буду», то получится «мы поклоняемся солнечным лучам». А если «ияка на'буду», то поклоняемся только тебе одному. Еще нужно, что обратить внимание, это у нас в одном аяте идут буква «сод» и «син» вместе. «Ихдинас сираталь мустаким». Буква «сод», она будет немножко твердая, как бы на «о», а буква «са» будет мягкая, как будто на букву «а». «Ихдинас сираталь мустаким». «Ас-сира». А вот «мустаким» читается мягко.
Первое, что будет у нас спрашиваться в судном дне, это наш намаз, это наша молитва. Поэтому то, что является строгим, нужно к этому подходить очень строго. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. С правильным чтением мы разобрались, ну а теперь о величии и значимости этой суры нам поведает Али Таусултанов. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، سورة الفاتحة تندت معا داشا تندز الحاضي دوي. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ديل أرس دول ظهر الرحمن دنيا شواح بوصل باخ كيرستخ قهيتا بيش والله الرحيم قان دوش قيمتنا بوصبنا خاصوقه تنبيه بولشول. الحمد لله رب العالمين. خاصة بق الله دل عالمش كلن قوش قوب شولج. الرحمن الرحيم دنيا شواح بوصل باخ كيرستخ قهيتا بيش والله قان دوش قيمتنا بوصبنا خاصوقه تنبيه بولشول. مالك يوم الدين قيمة دين حساب دي دوش دين بيق من دين بتشح والشول. إياك نعبد وإياك نستعين. حون عبادة دؤوه حيقر غلوه أوه. اهدنا الصراط المستقيم. يا الله نسنيحه نيسخل بولش نيقته صراط الذين أنعمت عليهم أسنيخ نيقته نسنيحه أحشن نعمة تنخل بولش غير المغضوب عليهم أحشن يغزو ينبوش بول نيخ نيقته دالشن يغزو ينبول نخا جكتق عمدال ولا الضالين شاشتل خل بوش بول أحشا تلوز بوش بول نيق نيقته نسنيح دال تلبينش ملوش بار ألشا كرس نحبرش آمين. آلر وفاتحة شق دالشا قرآن شو يازين دات أما سنة آلر آمين بوشن معا استجبوا معا دينا عيلمنا جوحلوا أحد الله دال دوست دين دات عون دال تورة شوحت دوست دينا باه موسى بايمان دوسن خلدول عليه السلام يا إنجيل شوح دوسن داتسون دال عيسى بايمان دوسن خلدول عليه السلام يا دال داود بايمان زبول شوح دوسن داتسون عليه السلام ولا في الفرقان يدال وي بايمري صلى الله عليه وآله وسلم دوسن القرآن شو دوسن داتسا مثلها سورة الفاتحة ترى دزأدل سورة دوسن داتس الإلشنا صلى الله عليه وسلم ديال الإلشنا صلى الله عليه وسلم باخ فاتحة الكتاب شفاء من كل داء. سورة الفاتحة مصوش سمجرا درب دحونز الإلشنا صلى الله عليه وسلم. قدس حديث عباخ قسمت الصلاة بيني وبين عبد نصفين لامز ديق نقشا باه دال شيني شا كلن شي لين قاح شنديق ديق قشا ولعبدي ما سأل شي لين دحون تو ديحنق. فإذا قال العبد لين وألج الحمد لله رب العالمين تو ألج قال الله تعالى لقل وجه الله دال أول باخ
حمدني عبدي شين خاصة بق شيلين وأولي. وإذا قال الرحمن الرحيم دي لين وإلشه قال الله تعالى لقلوج الله دال أول باخ أثنى علي عبدي شيلين وخاستق شاه. وإذا قال مالك يوم الدين دي لين سورة الفاتحة دوش مالك يوم الدين إلج قال الله تعالى لقلوج الله دال أول باخ مجدني عبدي شيلين وزوك شاه. وإذا قال إياك نعبد وإياك نستعين دي لينو إلشا قال الله تعالى لقلوج الله دال أول باخ هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل هرا شينا شيلين قحدلش دلندق شيلين دحون سوديوش دلهما. وإذا قال اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين دي لينو إلشا قال الله تعالى لخلوج الله دال والباخ هذا لعبدي هر شيلين دحون ولعبدي ما سأل شيلين دحون سوديهن دي قولي. وإن ما أرى سورة الفاتحة شك دالج آمن آل سنة دوق آمن بوغش وإما آل استجبوا معدن عيلنا يا الله أو ديوش الحديث جواب نوقت هون آل لامزن حلق ويلو الإمام سورة الفاتحة شاديش نوالج آمين سؤالج أشتنتحر آمين أوليل يلشنا صلى الله عليه وسلم بوله بوحون باه بايمر ديل سلام خلصن شي آمين نستل خلويرق ملايكش أوشتول آمينة تحبيوش نستل خلويرقه دال شن دعيغن زاما شعدول كيكيك إنواشن جيش ديش نحن باه لامز ديشا خير ما داتشون لامز سورة الفاتحة سو ديشن داتح شن لامز خير داتش ركن يقز لامز داح تعندينا جبرائيل ملايك درق فيما نخخين خي أنعاش سمع نقيدا من فوق رأسي شي تغل شي كوش تغل تأز خزرتن فقال جبرائيل ملايك إيلرت عليه السلام هذا باب من أبواب السماء فتح لم يفتح قط إلا اليوم. هيديل إيل صلى الله عليه وسلم هرهن شين خزن دول أز يغوه استقل دعان شات عن يحون دال سعيلا تغن ليردد إقاتشز دال سعيلا ما يحتز نعال فنزل منهم ملك واحد يسرطا واستقل دال حيلا نعرول فقال أخ جبرائيل ملك إيلر عليه السلام هذا ملك نزل إلى الأرض لم ينزل قط إلا اليوم. هيديل إيل صلى الله عليه وسلم هر واحد يسندق دال قرقر هي ملك دحون هو لحت إدو يسنحوني تغن ليتقاتشت آن يحسن مداسي ملك هو لحت ملك واحد يسنج ملك بايمري صلى الله عليه وسلم سلم قود إيلر أبشر بنورين شنو نورت قأبحون قأخلا يا محمد صلى الله عليه وسلم أوتيتهما لم يؤتهما نبي قبلك دال شنور دلحون صوغة حول حلق تحنا بايغمان دلخل دوتش دال شنور دلحون تشنورت قأبحون يال فاتحة الكتاب ويهز دوش لامز باسم الأوشدل سورة الفاتحة وخواتيم سورة البقرة. سورة البقرة شقية لله ما في السماوات وما في الأرض بوشدل بآيات تلحون لن تقرأ بحرف منهما إلا أعطيته يا محمد صلى الله عليه وسلم. وسورة الفاتحة يا بقرة آخرة تسأل أحدوشر داتون أحديشع اتسع متى أحدوشر ديلي دعاء دال حون دعاء جوفل دول شبيان سؤية تسأل دوشر مداس يال. وإذ ما أرى سورة الفاتحة أوتن أمتن مسيت أيقنا الفاتحة يتنت أم الكتاب التي السبع المثاني التي الشافية الوافية الكافية الأساس الحمد بوترشي عنتن أرتو بيتشو شي تفسير يحا شي تيوتن الحق دنا تندي الير من موسى البجرين وي مخأرة لامز ويدي زامن شو سنة لامز خليلز فرز لامز خليلي سورة الفاتحة شنوك أحدول شي بيان لامز ومقت سميك داج أحد ركن نقز هي بوج الله دار لعديد سنشو الله دي وشارة سوطة سنبيت يشارة دويلوي دار تنجني قادو إيخر ديق الضيل والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. На
этом наш эфир подходит к концу. Я поделилась с вами всей интересной и полезной информацией, которая имелась в моем распоряжении сегодня. Осталось только напомнить адрес электронной почты истинарядом@grozny.tv. Присылайте свои вопросы, а мы непременно ответим на них. Все это время с вами была Исита Чебагаева, и я говорю вам до новых встреч. Желаю вам доброго дня и хорошего настроения. Адекилшу Маршайл. My Ummah, he will say, Rasulullah on that day, even though we've strayed from him.